basta la Cosa? Sono premi ancora per la E1 1150 centimetri cubici per Riccardo Pisa della scuderia Omega. Vai, vai.